Başlayıq o zaman. Añlaşıldı. Yahşı. Sağ oluñız. Adını, dersimizniñ adını ve öz adımnı böyle latince yazdım. Nece olsun dep. Qırımtatar yazısınıñ qısqa tarihı, devamı, ekinci ders ve azırlağan menim özümniñ biraz tanıtayım dedim. Demek, biz dedik, aslında belli zamandan başlap, uyğur, uyğurlar zamanından başlap, bizim ecdatlarımız, halqımız degil, ecdatlarımız uyğur yazısını qullanıp başladılar ve bu yazınıñ örnekleri Mahmud Kaşgariniñ Divan, Divan-ı Lügat-ı Türkte, Divan-ı Lügat-ı Türk kitabında kösterilgen edi. Bir milliy türk elifbe olaraq ve onıñ yanında da arap qarşılıqları da berilgen ediler. Asılında bu eki yazı, uyğur ve arap yazılar bir-birine bir-birine pek oşaylar, pek yaqınlar, ekisi de sağdan solğa yazıla, ekisinde de sozuq seslerini ifadelemek içün mahsus işaretler yoq, ekisinde de Tek sozuq seslerniñ uzunluğını köstergen bazı böyle arifler bar. Tek bir farq, arap yazısında demek 28 arif, arap elifbesinde, uyğur elifbesinde ise 22 arif bar. Yani uyğur elifbesinde arifler daa az. Qalğanı, yani umumen böyle bir alsaq, yazuv printsipi ekisinde de bir. Ekisi de eski aramiy yazısına esaslana, amma men sizge keçken derste böyle bir shemaçıqnı köstergen edim, aqlıñızda olsa, ekisi de eñ başında böyle aramiy yazısı bar edi, soñ böyle dallanıp, pıtaqlanıp, ekisi de ayrı-ayrı yerini aldılar. Ve kene de tekrarlamaq isteyim, hatırlatmaq isteyim, Orhun yazısında da yazuv printsipi, yani yazılış printsipi aslında bu soğd ve ayrıca uyğur yazısınıñ printsipine pek yaqın edi. Tek farq, yani eski Orhun yazısınen uyğur yazısı arasında esas farq, Orhun yazısına daa hususiy işaretler qoşuldı. Özüñiz tasavvur etiñiz, yani 48 işaret, misal içün, 49 işaret ve aramiy yazısında da yigirmi qaç arif bar, elbette, Böyle 48-ge ketirmek içün daa bir yerden işaretler almaq kerek. Qaydan aldılar? Alimlerniñ böyle bir fikirlerine köre, tahminlerine köre, bu yetmegen ya da qoşumça işaretlerni eski türkler tamğalardan aldılar, deyler. Ola bilir. Yahşı, devam etemiz. Demek, Toqtamış hannıñ, aytqan edik, böyle uyğur yazısınen 1393 senesinde yazılğan bir yarlığı bar edi. Bu yerde tam şey, mühürge siziñ diqqatıñıznı çekmek isteyim. Bir mühür bar. Aslında Altın Ordunda böyle bir eki mühür qoyula edi, mühür. Birisi, demek, al renkte, ekincisi kök renkte, yeşil, mavı renkte yani. Al nişanlıq ve kök mühürlik qoyulır edi. Bu da Altın Ordanıñ bir an-anesi edi. Ne içün bunı sizge aytam şimdi? Soñki zamanlarda, misal içün, Qırım gazetasında böyle bir publikatsiya bar, yani O natsionalnıy idee krımskih tatar ve anda aytalar, yani böyle bir varaqalarda, resmiy kâğıtlarda an-ane bütünley deñişti. Qırım hanlığında başqa edi, Altın Ordada başqa edi, Qırım hanlığında başqa edi deyler. Amma öyle degil aslında. Mına, diqqat etseñiz bu mühürge. Ve şimdi, bu bir qaç yıl soñra, aslında bir qaç yıl soñra, belki de aynı zamanda arap yazısınen yazılğan aynı hannıñ, aynı hannıñ nesine baqıñız. Aynı hannıñ endi arap yazısınen yazılğan yarlığı. Demek, bir han em uyğurca yazar edi, em arap ariflerinen yazar edi. İşte, anda da böyle bir mühür bar edi, diqqat etseñiz. Ve mında da böyle bir mühür bar. Ve bu mühür üstündeki yazılar aslında arap yazılarıdır, arap yazılarıdır. Ariflerniñ öyle bir hususiy şekli bar, atta alimler olarğa baqıp, eski bir arap yazısınıñ bir şekli bar, Kufe şeerinde işlep çıqıldı, o şekil, böyle arifler biraz dört köşe olalar o yazıda ve oña oşatıp, bu yazı çeşitini Altın Orda kufiy yazısı dep aytalar. Altın Ordanıñ kufiy yazısı deyler. İşte, demek, Altın Ordada biz eki yazınıñ qullanılğanını köremiz ve Altın Ordadan soñ, bu tamam endi on üçünci, on dörtünci asırnıñ soñu, on beşinci asırnıñ başı, endi-endi Qırım hanlığı meydana kelecek. Bilemiz, Qırım hanlığı bazı fikirlerge köre 1428 senesinde peyda oldı, başqa fikirlerge köre 1440-cı yıllarda peyda oldı. Ne de olsa, yaqın vaqıtta, yani 20 ya da 40, 30 ya da 40 yıldan soñ Qırım hanlığı meydanğa kelecek. Ve keliñiz baqayıq, Qırım hanlığında aynı buña oşağan, a, bağışlarsız, şimdi daa bir şeyge diqqat etmek isteyim. Qırım, Qırımda, umumen Qırımda Altın Orda zamanında nasıl yazı qullanıla edi? Toqtamış han, elbette, Qırım içün yabancı bir insan degil. Men sizge keçken derste de aytqan edim, misal içün, Toqtamış hannıñ bir qızı Qırımda şimdiki Çufut Qale adınen belli olğan, eskiden oña 40 Or dey ediler ya da 40 Er dey ediler, işte, o qalede bir qızı, Hanike hanım ya da Canike hanım dep aytalar kimlerde bir, anda defin etilgen. Amma onıñ yarlıqları qayda yazılğan edi, tam belli degil. Çünki Toqtamış han, kene de tekrarlayım, bütün Altın Ordanıñ hanı edi. Amma keleyik Qırımğa. Qırımda nasıl yazı qullanıla edi? İşte sizge bir, eki örnek. Bu örnekler, yuqarıda yazılğanı kibi, eski Qırımda tapılğan edi. Anda çoq örnekler bar edi, yalıñız eki danesini sizge kösterdim. Ve episini baqacaq olsaq, eñ eskisi, eñ eskisi, yani eñ qartı böyle aytayıq, 1291 senesine ait, yani on üçünci asırnıñ soñunda, soñuna ve daa soñkileri on dörtünci asırğa aitler. Bu ekisi de, yani on üçünci asır da, on dörtünci asır da bu Altın Orda devri. Demek, Altın Orda devrinde, diqqat etseñiz, mında arap yazıları bar. Bu arap yazıları hususiy bir yazılar, böyle yazılar, misal içün, Anadoluda, yani Selçuklular yaşağan yerlerde çoq rastkeledi. Bu aslında sulus yazısıdır. Sulus sözüniñ manası, bizge ocamız belkim yardım eter, üçte bir demektir ve o belli bir yazınıñ adıdır. Belli bir yazınıñ adıdır, yani bu nisbet o yazıda esastır. Ve bu sulus amma, diqqat etseñiz, böyle bir ince, güzel sulus degildir, biraz qabaca sulus. Böyle sulus aslında selçuklular içün hastır, selçuklularnıñ yazıları içün has. Selçuklu, şu Anadoluda, Küçük Asiyada selçuklularnıñ beylikleri bar edi, olar içün böyle yazılar hastır. Ve Qırımda da olar rastkele. Demek, bundan nasıl netice çıqarmaq mümkün? Qırım olardan tesirlene edi. 1222 senesinde, biz bilemiz, Selçuklular Qırımnıñ Sudaq bölgesini ve başqa bölgelerini zapt ettiler. Ve büyük ihtimalnen bu yazı olarnen beraber mında keldi. Olarnıñ medeniyetinen, olarnıñ, işte, adamlarınen beraber mında keldi. Aynı bunıñ kibi yazılar, buna oşağan baştaşlar Bağçasaray yanında da tapılğan ediler. Amma olar biraz daa keç. Misal içün, anda dedik, on üçünci, on dörtünci asırlar, mında ise on dörtünci, on beşinci asırlarğa ait yazılar bar. Ve mında diqqat etseñiz, yazılar endi biraz daa ince, biraz sanatı daa çoq yazılarnıñ, o qadar qalın-qalın arifler degil. Yani yazılarda bir boş zemin bar. Boş yerler de bar arifler arasında. O bir yazılarda böyle boşluqlar daa az. Amma kene de Selçuklularnıñ yazılarını añdıralar. Sanki medeniyet o taraftan, Eski Qırımdan bu tarafqa yavaş-yavaş kele. Eski tip yazılar bir de Sudaq etrafında 30 köyünde rastkelgen ediler. Bağçasarayda endi biraz yañı şekil alalar. Demek, Altın Orda zamanında biz Qırımda arap yazısınıñ qullanılğanını köremiz. Ve eger biz hanlıq zamanına ait yarlıqlarnı talil etecek olsaq, biz neni körecekmiz? Qırım hanlığında ilk zamanlarından başlap uyğur yazısı asıl da qullanılmadı. Demek, asıl da qullanılmadı. Bu anane, demek, devam etmedi. Altın Ordanıñ ananesi. Uyğur yazını qullanmaq ananesi bizde devam etmedi. Aynı vaqıtta arap yazısı belki de Qırım hanlığınıñ birinci künlerinden soñuncı künlerine qadar ep qullanıla edi. İşte sizge. Sahib Giraynıñ, on altıncı asırda Qırım hanı olğan Sahib Giraynıñ yarlığından bir parçası, invokatsiya derler, yani bu onıñ tuğrası. Ebul-Feth el-Ğazi, Ğazi Sahib Giray han dep yazılğan sözü. Ve onda soñ Uluğ Ulusnıñ oñ qol deyler, oñ qolunıñ ve sol qolunıñ kibi. Bu yarlıqnıñ devamı ve mında kene de nege siziñ diqqatıñıznı çekmek isteyim, kene de böyle mühürlerni köremiz, mühürlerni. Amma bu mühürler endi Altın Ordanıñ ananesini devam ettireler ve atta ariflerniñ yazılış şeklini baqıñız. Kene de böyle köşeli-köşeli arifler, yani Altın Ordanıñ kufiy yazısı degenimiz yazını mında köremiz. Amma mühürlerde endi, elbette, Giraylarnıñ işareti de bar ortada. Dikkat etseñiz, nedir o? Arap tamğası bar, ya. Sahib Giray hanğa önce, yani bu Altın Ordanıñ ananesi devam ettirile edi, amma ondan soñ, ondan soñ kelgen hanlarda endi biz neni köremiz? Şu mühür yerine, misal içün, bizim meşhur hanlarından biri Ğazı Giray hannıñ yarlıqlarında endi şu dört köşe mühür yerine biz badem mühürini köremiz. Badem mühüri endi sanki bilmeyim, biraz daa aşağı seviyeni belgiley. Endi Altın Orda hanlarğa yaqınlıqnı köstermey de, aksine, şu Qırımda neler bar edi? Şirin mırzaları bar. Şirin mırzaları, olar da böyle badem mühürini qullana ediler. Ebet, Qırım hanlığı zamanında arap yazısı pek yüksek seviyege yetti, böyle bir sanat derecesine yetti desek olur. Bir çoq hattatlar yetişti. Olarnıñ bir çoq, bir çoq böyle bir eserleri tek Qırımda degil de, Qırımnıñ tışında da belli oldılar. Misal içün, siz bu yerde bar mına İslâm ansiklopedisi bar, anda açsañız, Böyle Abdullah adlı bir Qırım hattatı Türkiyede de belli edi hanlıq zamanında. Ondan soñ da bizde bir sıra böyle bir meşhur hattatlar bar edi. Olarnıñ, olardan birisini siz yahşı bilesiz, Osman Aqçoqraqlı. O, misal içün, Sankt-Peterburgdaki bu Cuma caminiñ duvarındaki yazılarnı o yazğan edi. Bu Han saraynıñ duvarlarında, divarlarında olğan şeyler, olarnı da çoq körgenmiz, amma daa bir kere baqsañız olur işte. Yazı öyle bir nefis sanat eseri kibi işletile edi. Buña oşağan yazılar. Ve aqlıñızda olsa, biz bir qaç baştaşnı baqqan edik. Elbette, anda yazılar arap yazıları, amma böyle biraz acemiy, biraz endi yazmağa başlağan adamlarnıñ yazıları kibi körüneler. On sekizinci asırğa yaqın vaqıtlarda endi bu yazılar kerçek bir sanat eserleri kibi oldılar. Baqıñız, yani, nasıl muntazam, yani nizamlı sürette yazılğan, nasıl deyik, böyle bir güzel, uyğun, çizgileri ince, nasıl aytayım, bir proportsional şekilde yazılğan, yani böyle bir mükemmel seviyege yetken bir yazı diye bilemiz. Kitaplar yazıla edi. Böyle Cumhur Paşazadeniñ Tarih-i Mısır eseri, misal içün, içinde Qırım hanlığında hanlığına bağışlağan büyük qısımlar bar edi. Böyle türlü-türlü süslengen, teri teriden yapılğan, saftiyandan yapılğan cıltlı kitaplar İşletile edimi, nasıl aytarım yani, işlep çıqıla edimi? Böyle yazılar, yazılarnıñ türlü çeşitleri bar edi. Misal içün, bir tarih kitabı. Biraz daa sade, amma içinde böyle bir türlü-türlü renkler, türlü-türlü shemalar qullanılğan kitaplar. Bu demek on doquzıncı asırğa qadar bizde qullanılğan elyazma şeklinde yazılardır. Elbette, İsmail Gasprinskiyden başlap, aslında daa doğrusı İsmail Gasprinskiyden başlap degil, İlyas Borağanskiyden başlap bizde matbuat qullanılıp başlandı. Birinci olıp 1881 senesinde İlyas Borağanskiy Sankt-Peterburgqa barıp, anda. yani Şarq institutı yanında bir matbuat açqan edi. Ve bu matbuatta şu qırımtatar tilinde birinci kitaplar bastırılğan ediler. Ondan soñ, biz bilemiz, 1883 senesinde İsmail Gasprinskiy öz matbuatını açtı ve mında da türlü-türlü kitaplar bastırılğan edi. Kitaplar, atta Quranlar da bastırıla edi Qırımda. Ve Şamil Alâdinniñ bir ikâyesinde şu Tacikistanğa barıp, anda Tacikistanda bir cep boyu Qurannı körgenini ve içinde böyle bir Bahçisaray, Bahçisarayda Tercüman matbuatında tab etildi, bastırıldı dep yazılğanını körgenini yaza yani bizim yazıcımız. Onıñ böyle bastırğan eserleri pek uzaqqa bardı. Amma size bir örnek, Hoca-i Subyandan bir saife, köresiz, mında böyle illüstratsiyalar da bar, türlü-türlü mevzularda tekstler bar. Yani bu endi bayağı böyle bir ilerilegen matbuacılar. Sovet vaqtında bu şey devam etildi, devam ettirildi. Atta bu İsmail Gasprinskiyniñ matbuatı sanki o zaman da endi çalışa edi, amma Bağçasaray üner tehnikumında işletile edi, yani bu arifler, yani bu naborlar. Kene de böyle kitaplar çıqmağa devam ete edi. Bu Bekir Çobanzadeniñ Qırımtatar ilmiy sarfı kitabı 1925 senesi Aqmescitte bastırılğan edi. Ve sizge endi imlâ konferentsiyalar aqqında aytqan ediler. Episi olıp dört konferentsiya keçirildi, 1924, 1927, 1929 ve 1934 senelerinde. Birincisi, 24 senesi keçirilgen konferentsiyada, aslında o, arap yazısı boyunca bir konferentsiya edi. O konferentsiyada İsmail Lömanov, Ümer Üççi ve Ümer Acı Asan maruzalarnen çıqışta bulundılar ve arap yazısınıñ islâhı meselesini muzakere etken ediler. Yani islâh demek reforma, arap yazısınıñ reforması meselelerini muzakere etken ediler. Asılında arap yazısınıñ birinci reformasını bizde İsmail Gasprinskiy yapqan edi. O reforma savtiy usulnen bağlı edi. Savtiy usul, yani rus tilinde zvukovoy metod, sesli usul, ne demek edi? Bu usulğa köre, türkiy sözlerniñ yazılışında sozuq sesler mıtlaqa kösterilmek kerek ediler. Türkiy sözlerniñ, baqıñız, bu pek emiyetli, türkiy sözlerniñ yazılışında sozuq sesler, arap yazısınen yazğanda sozuq sesler yazıda mıtlaqa kösterilmek kerek ediler. Üç arif bar edi arap elifbesinde, elif, vav ve ye, ve bu arifler yardımınen, bazı diakritik noqtalar yardımınen, demek, yazıda, türkiy sözlerniñ yazısında sozuq sesler kösterile edi. Bu İsmail Gasprinskiy zamanında. 1924 senesi ötkerilgen konferentsiyada öyle bir qararğa kelindi ki, dediler, er bir sözniñ, yani olsun türkiy söz, olsun arabiy ya da farsiy söz, farq etmez, er bir sözniñ yazılışında er bir sozuq ses kösterilmek kerek, dediler. Kösterilmek kerek. Ve atta bazı bizim ziyalılarımız dediler ki, asılında arap tilinde olğan böyle bir arif, bazı arifler, yani bizde olğan sesler, bazı arifler bizde olmağan seslerni köstergen bazı arifler arap tilinde asıl da işlet, işletilmemek kerek. Olsun türkiy sözlerde, olsun arabiy sözlerde. Olarnı yani ayn arifi kibi, bilmeyim, dad arifi kibi, zel arifi kibi olarnı asıl da işletmek kerekmey dediler. Çünki olar bizde yoq. Ve eger böyle yapsaydılar, aslında bu elifbe nege oşacaq edi? Bir uyğur elifbesine oşacaq edi. Çünki 22 arif kibi, 22, 23 arif qalacaq edi. Amma yapmadılar. Qalğan üç konferentsiya, bular endi, yani 27 senesi keçken konferentsiya, mında daa arap elifbesiniñ adı daa añılğan edi. Amma mında esas mesele, esas mevzu, elbette, latin elifbesi edi. 29 ve 34 senesi konferentsiyaları, bular endi latin yazısınen bağlı olğan, latin yazısınen problemleri üzerine olğan konferentsiyalar ediler. Demek, bu konferentsiyalarnıñ böyle bir umumiy neticesini qayd etecek olsaq, mında Esas bir netice, edebiy tilniñ temeli olaraq orta yolaq şivesi saylandı. Bu mesele tap 24-nci senesi ortağa qoyulğan edi ve sebebi böyle, qararnen böyle añlatıla edi, orta yolaq şivesi em Orta yolaq şivesi degende, aslında, Radlovnıñ aytqan, yani Radlov aytqan edi birinci, Qırımda böyle bir orta yolaq şivesi bar dep. Ve bu şive esas olaraq şeerlerniñ şivesi dey edi o. Ve deyler, orta yolaq şivesi em çöl tarafı halqımızğa, em de yalıboyu halqımızğa añlaşıla, birinciden, bir sebep, yani ne içün onı alalar. Ve ekinciden, o, bütün halqımıznıñ birleşmesi içün yol aça, birleşmesine yol aça. Yani añlaşılğanı içün ve olar da, bular da yani bir ortaq bir tilde laf etseler, yani er kes birleşecek degen fikirge kelgen ediler. Ve bütün bu konferentsiyalar aslında bu fikirni tasdıqladılar. Elbette, er kes iç itirazsız bunı qabul etmey edi, amma kene de umumen böyle bir neticege kelingen edi. Ve ekinci, bütün bu konferentsiyalarda, hususan men kene de aytam, 27 senesinden başlap, 27, 29 ve 34 senelerinde imlâ normaları işlep çıqılğan ediler. Yani esas böyle bir diqqat imlâ normalarına ayırılğan edi. Ve bu endi, demek, ondan soñ olıp keçken şey, bunı endi daa qaytacaqmız bu şeyge, 1992 senesi iyün 17, 22-de latin yazısına keçüv aqqında qarar alındı. Bu endi aslında silmek kerek edi, adi neyse işte. 27 senesi, aslında böyle bir, nasıl aytayım, bir keçit devri oldı bizim yazımıznıñ tarihında, 27 senesi. Sizge Leniyar oca endi 1926 senesinde olıp keç, Bakuda olıp keçken türkoloji qurultayını añlatqan edi ve anda birinci kere böyle latin elifbesine keçmek kerekligi aqqında aytılğan edi. Anda Leniyar oca sizge endi añlattı, bilgenime köre, böyle başta bir Türkiyede qabul etilgen bir elifbe teklif etilgen edi. Daa soñundan Türkiyede qabul etilgen elifbege oşağan bir elifbe qabul teklif etilgen edi. Amma soñundan mıtlaqa böyle Türkiyeden farqlı olsun dep, elbette, başqa bir şekilde teklif etilgen edi ve olar da qabul etilgen edi. Ondan soñ bir yıl soñra daa bir konferentsiya Qazanda keçirilgen edi. Qazanda. Qazanda til Tilnen ve imlâ meselelerinen bağlı olğan bir konferentsiya keçirilgen edi. Birinci kere, demek, şu Bakuda bir dava çıqqan edi, qaysı elifbeni qabul etecekmiz, arap, yani islâh etilgen arap elifbesinimi, elifbesinimi, yoqsa yañı latin elifbesinimi, qaysını qabul etecekmiz? Büyük davalar oldı. Em tarafdarlar bar edi, em qarşı çıqqanlar bar edi, ekisine de, ekisine de, em tarafını tutqan, em qarşı çıqqanlar bar edi. Amma eñ soñu, elbette, latin elifbesiniñ tarafdarları yeñdiler. Soñ kene de Qazanda aynı meseleler ortağa qoyuldı, kene de qaysı elifbe, latin elifbe, latin elifbesi olsunmı, yoqsa islâh etilgen arap elifbesi olsunmı? Kene de büyük davalar oldı. Büyük davalar oldı ve bu davalar, bu davalarda qırımtatar ziyalıları da böyle bir faal iştirak ettiler. Cümleden, mına, Qazan konferentsiyasında Abibulla Odabaş, yani Qırımdan Abibulla Odabaş qatıldı ve o da şeyden sorap, Qırım Merkeziy İcra Komitetinden böyle bir salâhiyetler, polnomoçiyalar, vekâletlikler sorap, arap yazısınıñ tarafdarı olıp çıqtı. Eñ soñu latin yazısınıñ tarafdarları kene de yeñdi, kene de ğalebe qazandılar ve yeñilgen arapçılar, yani arap elifbesiniñ tarafdarları başqa tarafa ketip, özleri özara toplaşıp, arap elifbesi de qullanılsın degen qarar qabul ettiler. Amma Qırımda o o qarar iç de qabul etilmedi, iç de qabul etilmedi ve 1928 senesi bizde Qırımda latin elifbesine keçüv aqqında qarar alınğan edi. Qırım latin elifbesine keçmek tarafdarı oldı. Şimdi bizim ziyalılarımız bu hususta neler tüşüne, neler tüşüngenini biraz bildirmek içün, bu yazı meseleleri boyunca neler tüşüngenini bildirmek içün men Asan Sabri Eyvazovnıñ bazı böyle bir sözlerini oqumaq isteyim. Böyle dey edi 27 senesinde Asan Sabri Eyvazov, Tilimizniñ sadeleştirilmesi, demokratlaştırılması içün 1905 senesi inqilâbından soñra, bilhassa bu soñ yedi yıl zarfında til, şive, imlâ ve yazımız büyük deñişmeler, şiddetli buhranlar, dalğalı aqıntılar, müthiş anarşiler geçirmiş ve alâ geçirmekte bulunmıştır. Arabın muğlaq kelimeleri, acemin dört-beş qatlı izafetleri ile küçleştirilmiş, zıncırlandırılmış eski til yeñi sade ve avam tabaqaları tarafından qolay ögrenilir, qolay yazılır, qolay oqunır, qolay añlaşılır bir til alına qoyulmaq istenildi. Osmanlı, Azerbaycan, Qazan, Türkistan, Qırım ve Qırımnıñ türlü maalliy şiveleri ile qarıştırılaraq avropalılarnıñ vinegret dedikleri salatına beñzegen türk-tatar tiliniñ sarf-ı nahv qaidelerine ve aenk qanunlarına iç te uymayan bir şekle girdirildi. Eski dile, eski şiveye, eski üslup ve ifade, eski edebiyata qarşı mübareze açıldı. Demokratik bir til meydana getirmek içün aristokratik tile ilân-i harp etildi, yani cenk ilân etildi. Eski muarrir, edip ve şairler til ve şiveleri, üslup ve ifadeleri tenqit, atta takbih olundı. Eli qalem tutan arqadaşlardan er biri tarafından kendi keyfince bir şive, bir üslup, bir ifade, bir imlâ qullanıldı. Er yazı yazmaya başlayanlar tarafından yeñi-yeñi luğatlar, yani sözler, türlü-türlü ıstılahlar, terminler, yaratılmaya, bunların tilimize yer tutmalarına çalışıldı. Böyle gelişi-güzel icat edilen söz ve ıstılahların, yani terminlerin, tilimizde kendilerine bir mevqi bulup, bir yer bulup bulmayacaqları, tam uquqlı kelime ve ıstılahlar sırasına keçip keçmeyecekleri eyi düşünülmedi. Gazeta ve mecmualardaki maqaleler, risale ve kitaplar yerli-yersiz bildirüv, bilüv, kezüv, ketüv, kelüv, yarıqlandıruv, olmayuv kelimeleri kibi tatarlaştırıluvlarla dolduruldı. İşte böyle dedi. Demek, nasıl hususiyetlerini qayd etti tilimizniñ hususiyetleri? Pek çoq insanlar yañı bir şeyler qıdıra edi. Pek çoq insanlar tilniñ, eski tilimizniñ şeklini deñiştirmege tırışa edi. Amma neticede suniy bir til meydanğa ketirilgen edi ve bu vaziyetni, elbette, deñiştirmek kerek edi, dey edi 1927 senesinde Asan Sabri Eyvazov. Ve, elbette, böyle bir çıqış olaraq latin elifbesi körülgen edi. 1928 senesi İshaq Kaya, yani bu, yañılmasam, karaim bir ocası, onıñ tarafından azırlanğan qırımtatar tili dersliginde böyle bir elifbe taqdim etilgen edi. Bu elifbe, elbette, şu Bakuda qabul etilgen qararlarğa esaslanğan bir elifbe edi. Diqqat etseñiz, yanında onıñ arap ve kiril yazısınen munasebeti kösterile. Kiril ve arap yazısına munasebeti kösterile. Amma bunıñ kibi de kitaplar bastırılıp başladı. Nasıl elifbeniñ bastırılğanını köstermek içün sizge bir saifeniñ bir parçasını bir qaç daqqa köstermek isteyim. İsteseñiz oqup baqıñız. Şimdi aytalar ya, latin elifbesini menimsemek pek küçtir. Baqıñız, yani qaç daqqa içinde ayet sözlerini oqup bulursıñız yani. Bu eski bir elifbe, yañı elifbe degil, türk elifbesi degil. Anda bu haşlar qullana edilermi? Ebet, haşlar qullanıla edi, misal içün, er taraf, özüñiz de taparsız, baqsañız, böyle hükümdar kibi sözlerde elbette qullanıla edi. Mında bu 30 senesi bastırılğan kitapta diqqat etseñiz, T-den soñ daa ince sözlükler yazıla edi, misal içün, Köstermege, dep yazğan edi. Köstermege degil de, köstermege ve kimse bunı bir ayıp dep saymay edi o vaqıt. Diqqat etseñiz, bir çoq, misal içün, mına, kün, kün degil de, kün, bu ü dep oqula bu arif. Ve başqa böyle misallerni çoq köreceksiñiz. Hükümdar, yani hükümdar degil, yani. Bazı sözlerni atta. Bu ilk qabul olunğan elifbe, ya? Şekil. İlk qabul olunğan şekil, amma mında men ne içün bunı sizge köstereyim, mına, K-den soñ Ö yazılğanını, birinci ecada, misal içün, Ü sesleri işletilgenini bu yerde yahşı körmek mümkünmiz. Haşlar er yerde qullanılğanı, misal içün, hiç sözü eki kere, dörtünci, beş, üçünci, dörtünci satırlarda hiç bar mında, soñuna yaqın. Her er yerde haşen yazıla ve ilâhre yani. Baqsañız, daa mümkün edi, amma endi vaqtıñıznı almamaq içün, bir yer de almamaq içün, elbette. Diqqat etseñiz, mında demek, bu qaideler daa turğun degil. Biz bilgen qaidelerge zıt kelgen qaideler de bar. Misal içün, kün kibi sözlerde, körmek kibi sözlerde anda ö, ü ince sozuq sesler qullanıla. Amma daa soñra, elbette, imlâ üstünde çalışmalar başlandı. İmlânı böyle bir nizamğa, bir tertipke ketirmek içün bir çoq işler yapıldı ve eki konferentsiya keçirildi. Men aytqanım kibi, demek, birisi, 29 senesi, birisi 34 senesi, 29 ve 34 senesi eki konferentsiya keçirilgen edi ve bu konferentsiyalarda belli bir qaideler işletildi. Misal içün, o qaidelerinden biri, şu birinci K ve K ve G ariflerinden soñ birinci ecada Ü, Ö seslerini yazmamaq. Tek U, O seslerini yazmaq. Ne içün? Çünki K ve G sesleri yumşaq sayıla edi bizde, K, G şeklinde. Onıñ içün olardan soñ Ü, Ö yazmayıp, tek U, O yazmaq kerekligini yazğan ediler. Amma buna qarşı, misal içün, Qırım ilmiy teşkerüv institutınıñ hadimleri buna qarşı çıqtılar. Dediler, biz böyle yazarmız ve böyle qullanamız, amma talebeler mektepte bunı yahşı etip añlamaylar, dep. Olar deyler, yani K, biz olarğa añlatamız, K ve G yanında Ö, Ü yazılmay. Soñ olar deyler, yazalar sözni tökülgen, misal içün, e, yoq, ekinci ecede G olsun, misal içün. Körgen. Yoq, G, Ö soñu G, misal içün. Tögerek. Tögerek kibi. Tögerek kibi sözlerni yazğanda, olar anda o yazalar, misal içün. Ya da u yazalar, ö, ü yerine. Soñ olardan soraysıñ, ne içün sen anda ö, o, ö yazmadıñ da, o yazdıñ? O dey, çünki yanında k sesi bar. Çünki yanında g sesi bar, yani g arifi bar. Onıñ içün men, misal içün, Ö degil de, o yazdı. Dedi, bu eñ ağır qaidelerden biri, ondan vazgeçmek kerek. Bunı şu institutımıznıñ, ilmiy teşkerüv institutımıznıñ müdiri Batır Murzayev ayta edi. Buña qarşı çıqa ediler. Yani bu qaideler etrafında büyük-büyük davalar bar edi, başından soñuna qadar. İmlâ luğatı uzun vaqıt çıqmadı. 28-de biz keçtik. Demek, 1928 senesinde biz keçtik, bizim halqımız keçti latin elifbesine ve tek 1936 senesiniñ oktâbr ayında birinci imlâ luğatı çıqtı, birinci imlâ luğatı. Ondan evel ep davalar oldı. Sekiz yıl, sekiz yıl devamında davalar oldı. Bunı öyle yazacaqmızmı, yoqmı? Öyle yazayıqmı, yoqmı? Ep davalar kete, ep qarşı çıqqan çıqqanlar ola. Ya böyle kerekmi, öyle kerek. Sekiz yıl devamında. 1938, 36 senesi oktâbr ayında imlâ luğatı çıqtı. 172 saife kölemli, iç 10.000 tirajnen çıqqan edi. Çoqqa barmayıp, bu luğat da endi tenqitke oğratıldı, yani bu da kelişmey, anda da bir çoq yañlış yerler bar diye, türlü-türlü böyle şeyler çıqtı. Yani bu davalar ep devam etti, davalar ep devam etti. Eñ soñunda, bilesiz, yani endi otuz yedinci yılğa yaqın gazetalarda ziyankârlıq sözü çoq işletilip başlandı. Ziyankârlıq, yani bu sözniñ manası vreditelstvo. Çeşit türlü saalarda ziyankârlıq aqqında yazıp başladılar ve eñ soñu til ve imlâ meselelerinde ziyankârlıq aqqında yazıp başladılar ve bu soñki çıqqan imlâ luğatı aqqında da böyle bir şeyler yazıp başladılar. Añlaysız yani. Demek, insanlar böyle bir luğat azırlağanları içün bir ziyankârlıq ettiler. Böyle bir fikirler, bu nenen bitecegi belli. Adamlarnı atacaqlar eñ soñunda. Ve eñ böyle bir bu, bu davalarnıñ etrafında türlü-türlü şeyler oldı. Eñ soñunda böyle bir balaban, balaban qara noqtanı 1938-nci yıl qoydı. Balaban, balaban qara noqtanı. Demek, bu yılı 1938 senesinde iyün on beşinde qarar çıqtı. Qarar çıqtı. İyün 15 künü qarar çıqtı. Qırımtatar yazısı ve bütün, yani SSR, yani Sovet Sotsialistik Cumhuriyetler Birliginde yaşağan bütün halqlarnıñ elifbesi kiril esasına, kiril yazısınıñ esasına, kiril grafikasınıñ esasına keçirile degen qarar çıqqan edi. Ve bu qararğa köre, demek, qırımtatar yazısı da kiril yazısına, qırımtatar yazısı da kiril elifbesine keçe edi. Çoqqa barmayıp, endi beşinci avgustta bütün gazetalar kiril elifbesinen çıqa ediler, çıqqan ediler. Baqıñız, on beşinci iyün ve beşinci avgust. Ne qadar vaqıt keçti? Eki ay eñ çoq, ya? Baqıñız, on beşinci iyünde qarar çıqtı. İyün 28-de endi İbraimovnıñ Yañı tatar elifbesi ve orfografiyası ve Batır Murzaevniñ Tatar tiliniñ yañı elifbesi maqaleleri çıqqan edi. İyün 29-da, on dört kün keçti, Raime Mullinanıñ Tatar tili yañı ografiyasınıñ yañı orfografiyasınıñ qurulış printsipleri, İyül ekide, iyül ekide, daa bir qaç kün keçti, Baqqal, Abdulla Baqqalnıñ, Abdulla ğaliba, yañılmasam, Baqqalnıñ Qırımtatar tilinde tamırlarnıñ orfografiyasınıñ esas printsipleri, iyül on beşte, ana, tamam bir ay keçti, Sözlüklerniñ orfografiyası boyunca maqale bastırıldı ve iyül on altıda Tatar tiliniñ elifbesi ve sesleriniñ orfografiyası, Böyle uzun-uzun maqale bir qaç nomerde bastırılğan edi, maqaleleri bastırılğan ediler. Yani bir ay içinde bütün meseleler qolay-qolay çezildi. Sekiz yıl devamında bu imlâ meseleni, latin yazısı esasında imlâ meseleni çezamay edik, çekişe edik, dava ete edik. Bir ay içinde kiril yazısına qolay-qolay keçildi ve bu yazı soñ bizde 75 yıl, baqıñız, mına bu yıl 75 yıl tola, qullanıla edi ve aman-aman bir türlü itirazlar böyle bir doğmay ediler bunıñ etrafında. Elbet, bunı, buña esaslansaq, ne aytmaq kerekmiz, yani bazı işlerde bir şeyni yapmaq içün belkim böyle bir qattıca olmaq kerek ve adımlarnı belki böyle bir daa salmaqlı yapmaq kerek. Keçtikmi? Keçtik. Bu tarafını unutmaq kerekmiz. Amma keliñiz endi zemaneviy vaziyetke. Demek, 1992 senesi iyün on yedide, baqıñız, kiril yazısına on beşte, on beşte keçtik, on yedide, on yedi ve 22 aralarında milliy, milletimizniñ tarihında müim bir vaqia oldı, Aqmescitte Qurultay ve Milliy Meclisniñ teşebbüsine qırımtatar tili latin grafikasına keçüv meseleleri mevzulı halqara konferentsiya ötkerilgen edi. Ebet, konferentsiya qırımtatar tiliniñ latin elifbesine keçirmek kerekligini belgilep, qırımtatar tiliniñ yañı elifbesini teklif etken edi. Bu yañı elifbe böyle edi. Demek, diqqat etseñiz, haşı yoq, h sı bar, h sesi bar. Kiril yazısına çoq yaqın, amma latin işte. Elifbege teklif etilgen ilâveler, birinciden, ä, yımşaq ä, yani bu ya arifiniñ yerini tutacaq ä ve, misal içün, kâr sözünde olğan, ilân sözünde olğan kibi, ve yımşaq h, ya h, haş deymiz, o teklif etildi. H, h, böyle bir qalın h deye bilemiz, şartlı olaraq, elbette, bu ilmiy bir termin degil. Bu arfi etrafında davalar oldı ve eñ soñu onı elifbeden alıp taşlamaq kerekligi aytıldı. Bunı Lütfi Osmanov teklif etken edi ve bu qabul etildi. Ebet. Baqıñız, bir yıl soñra, bir yıl soñra, 1993 senesi mart sekiz, on künlerinde Türkiye Cumhuriyetinde Türkiye Cumhuriyeti Tış işleri nazirligi ve Türk işbirligi ve kalkınma ajansı, TİKA, tarafından Ankarada Azerbaycan, Qazahstan, Qırğızistan, Özbekistan ve Türkmenistan temsilcilerinen birlikte keçirilgen Elifbe imlâ konferentsiyasında qabul etilgen ve 34 ariften ibaret olğan ortaq türk elifbesi böyle bir teklif etilgen edi. Kene de aytam, bağışlañız, tekrarlayım, amma öyle bir elifbe teklif etilgen edi, ortaq türk elifbesi. Diqqat etseñiz, bizde qabul etilgen elifbeden az farq ete edi, az farq ete. Yani biz aslında. Başqa türkiy halqlarnen bir yönelişte kete edik. Atta bir adım ögünde edik, 92 senesinde. Daa bir adım ögünde edik, olar bizden soñ bir yıl soñra bu şeyni qabul ettiler. Ebet, soñ çoq şey deñişti, misal içün, Özbekistan bu elifbeden vazgeçti ve bam-başqa bir elifbeni qabul etti. Ebet, mına böyle qarar alınğan edi, bu qararnıñ teksti, bu qararnıñ özü degil de, mında mühürler bir şey yoq, bu qararnıñ teksti bar, oqumaq mümkün, tanış olmaq mümkün. Ebet. 1998, 97 senesi aprel on doquzda Qırım Yuqarı Şurası qırımtatar elifbesiniñ qabul etilmesi aqqında mahsus qarar aldı. Mahsus qarar aldı ve qararda böyle maddeler bar edi. Birinci, 31 esas ve bir qoşumça harften ibaret latin grafikasına esaslanğan qırımtatar elifbesini qullanuvğa kirsetmek, qullanılsın demek. Ekinci, qırımtatar tiliniñ yazısını yañı elifbege basamaq-basamaq şekilde yapılacaq keçirilüvini 2002 senesiniñ sentâbr birine qadar bitirmek. Öyle bir qarar azırlanğan edi, amma keçmedi o qarar. İşte bu qarar belli, bastırılğan edi, atta mına böyle kitaplarda onıñ şekli bar. Bu eñ soñki çıqqan kitapta ğaliba onıñ Resimi bar. Resimi bar, tanış ola bilesiñiz onıñ. Yoq, mında degil. Bu soñkisinde ğaliba. Er alda baqarsız, taparsız bunı. Bir kitapçıqlar bar eken sizde, eşittim. İçinde taparsız. Qarar azırlandı, amma keçmedi. Keçse edi, 2002 senesinden başlap biz endi qullanacaq edi. Ne içün qullanmaymız? Elbette, bazı böyle bir çezilmegen meseleler, bazı itirazlar bar. Nasıl itirazlar bar? Birinci, havflı allar ve areketler bar. Birinci, Qırımda qırımtatar alimleri ve yazıcıları arasında latin yazısına keçüv boyunca fikir birliginiñ olmaması. Bizde Tedqiqatçılar bar, alimler bar, ziyalılar bar ve olarnıñ arasında böyle bir birlik yoq. Keliñiz, keçeyik desek de, epimiz, epimiz, epimiz keçeyik deymiz yani. Amma nasıl keçecegimiz etrafında, elbette, davalar bitmey. Olarnıñ bir örnegi olaraq sizge mına bu gazetalarda bastırılğan bazı maqalelerni köstermek isteyim. Latin urufatına başta mektepler keçmek kerek, Yusuf Ablayev. Dudaq, dudaqlılıq meselesi, Riza Fazıl. Latin urufatına endi keçtik, Leniye Arselimova. Endi keçken kimler, Riza Fazıl. Bu tek bazı şeyler. Romaniya, diqqat etseñiz, beraber keçmege azırlar, amma öz ariflerinen beraber, öz elifbesinen beraber. Bu davalar ep devam ete. Bitmey. Yani, Qırımda diger milletlerge mensüp ve hakimiyetke yaqın olğan gruppalar içinde qırımtatarlarnıñ latin elifbesine keçmesine qarşı çıqqanlarnıñ bulunması. Eger şimdi siz alsañız internetni ve içinde böyle bir Perehod na latinskую grafiku krımskotatarskogo alfavita dep bir şeyler, böyle bir şeyler yazsañız, bir qaç maqale tapacaqsıñız, yani rus saytlarında. Milletçi ruslarnıñ saytlarında bir qaç maqale tapacaqsıñız. İçinde türlü-türlü ekspertler, ana qırımtatar, qırımtatarlar latin elifbesine keçseler, olarnıñ tili tez, tez vaqıtta türkleşecek, olar öz tilini ğayıp etecekler kibi, yani böyle fikirlerni oquycaqsıñız. Ve bazı, belki böyle fikirlerni qırımtatarlar tarafından aytılğanını da köreceksiñiz. Buña qarşı insanlar bar ve olar, demek, qırımtatarlar içinde belli bir, nasıl aytayım, keyfiyetler, belli bir fikirler böyle yayılmasına yardım eteler. Aveskârlar, aveskâr insanlarnıñ, şu cümleden yabancılarnıñ işke qarışması, elbette, bir taraftan belki yahşıdır, amma ekinci taraftan zararı da bardır. Misal içün, daa yaqında Moskvada yaşağan istidatlı insan, qırımtatar halqınıñ, men añlağanıma köre, böyle yaqın dostu Aleksandr Gorâinov bir kitapçıq bastırğan edi, V pomoşç izuçayuşim krımskotatarskiy yazyk na osnovi latinskogo alfavita. Ya elifbe qabul etilmedi. Sen nasıl elifbeni teklif etesiñ, birinciden? Sen bu elifbeni işlep çıqqanda nege esaslandıñ? Kimnen aqıl tanıştıñ? İnsan er bir teklif ete, insan teklif ete, amma Maarifçi assotsiatsiyası ala bu kitapnı büyük-büyük tirajnen bastıra ve er yerde bedava dağıta. Ne bar içinde? Haş arifi yoq eken. Haş arifniñ qullanıluvı közde tutulmay eken. Ve bir çoq adamlar, ebet, onı alıp, oña baqıp, a, bu maarifçi berdi, yani, bu yahşı bir şey, yani, maarifçi, bu bizim liderimiz, olar yañlış bir şey aytmazlar. Ve oña esaslanıp, demek, latin yazısı esasında tekstler azırlaylar. Baqıñız, mına mında bizde neler bar, camilerniñ, tarihiy yerlerniñ resimleri bar koridorda. Baqıñız, mına nasıl yazılğan. Bir yerde şeer yazılğan haşsız, ekinci tarafta amma hamam yazılğan haşnen, yani. Bu nasıl? Bu bir umumiy printsipmi? Yoqsa bu botqamı yani? Bir yerde haş qoyuldı, bir yerde haş qoyulmadı. Nedir yani? Bir yerde şeer, bir yerde hacı yazılğan yani. Devam etemiz. Bazı meclis azalarınıñ bu işte mesüliyetsizligi, yani bu tamam maarifçi aqqında aytqan sözlerini añlatqan sözlerdir, añlatqan maddedir. Latin yazısına keçüvge qarşı çıqqanlarnıñ esas itirazları, elbette, bizde, bizim halqımız içinde latin yazısına qarşı çıqqanlar bar ve olarnıñ da kerçekten de böyle bir salmaqlı itirazları bar. Nasıl itirazlar? Keliñ olarnı baqıp çıqayıq. Birinci, elifbege 1992 senesi teklif etilgen birinci leyhadaki olğan h arıfı kirsetilmedi. Esas olaraq bunı Riza ağamız ayta, Riza Fazıl. Tek o degil amma, yanında Ayder Emirovnı aytmaq mümkün. Merhum, yani Alla rahmet eylesin, Allahnıñ rahmetine olsun, Reşid Murat da böyle fikirde edi. Men tek bir familiyanı yazdım, aslında tek o bir özü degil. Ekinci, şimdilik Qırım müendislik ve pedagogika universiteti ocaları tarafından işlep çıqılğan yekâne, bunı aytam, o üç kere bastırıldı, yekâne imlâ ve punktuatsiya qaideleri leyhasında qırımtatar çöl şivesiniñ hususiyetleri köz ögünde alınmadılar. Böyle bir dudaqlılıq meselesi degen bir maqale çıqqan edi. Bu fikir anda aytılğan. QMPU ocaları, demek, müendislik ve pedagogika universitetiniñ ocaları çoq şivesini begenmeyler. Begen, begenmey, mesele öyle turğan. Bizde edebiy til bar. Bu imlâ qaideleri edebiy tilniñ qaideleri. Çoq şivesi, şivesiniñ bu şeyge ne alâqası bar? Yani eger bala sorasa, kim yeñecek, qaplanmı yoqsa arslanmı? Oña cevap bermek mümkün yani. Balam, qaplanıñ arslan bir yerde yaşamay, olar bir vaqıt qavğa etmeyler bir-birinen, onıñ içün onı belgilemek pek küçtir, pek qıyındır. Ya eger balaban, balaban bizim yazıcımız yani. İmlâ qaideleri, edebiy tilniñ imlâ qaideleri aqqında aytılğanda, şu yerde olar çöl şivesini begenmeyler dese, yani bilmeyim ne aytmaq kerek. Grafikanıñ deñiştirilmesi onsuz da pek ağır vaziyette olğan tilimizni daa beter alğa ketirecek, çünki esli başlılar ve milliy mekteplerde oqumağanlar onı menimsep olamazlar. Bunı Tavriya milliy universitetiniñ ocaları ayta. Men belesem, bugün bizde latin elifbesini, qırımtatar latin elifbesini degil de, umumen latin elifbesini bilmegenler aman-aman yoq derecededir. Endi 50 başlılarnı da içine kirsetem, çünki bizde, bizde endi 50 başlılar da, şimdiki 65, 70 yaşında olğanlar da universitetlerde, tehnikumlarda oqudı, mekteplerde oqudılar, Yabancı tillerni, ecnebiy tillerni ögrendiler. Nemse tili olsun, ingliz tili olsun, yani yahşımı, yamanmı, er kes latin yazısını bile. Qaysı arif i, qaysı arif a, qaysı arif u olğanını o qadarlıq añlaylar. Olarnı o qadar, bilmeyim, artta qalğanlar dep tüşünmek, mence, yañlıştır. Ve men sizge şimdi, sizge tanış olmağan, misal içün, bir elifbede tekstni teklif ettim. Bir qaç daqqa içinde siz endi bazı sözlerni oqup, oqumağa başladıñız. Eger insanğa tek köstermek degil de, añlatsalar, bunı böyle oqucañ, bunı böyle oqucañ, men bilesem, böyle yazını menimsememek pek küçtir, pek qıyındır. Latin yazısına keçüvden beklenilgen faydalar, yani yahşı, keçeyik, nasıl faydalar olacaq degeni, yani ne qazanacaqmız aslında? Birinci, Vatanda ve diasporada medeniy birligini elde etecekmiz. Yani bu büyük şey, bu büyük şey. Bizde çoq şeyge küçümiz yetmey, çoq şeyge küçümiz yetmey. Bizde tilimizni, öz tilimizni saqlamağa bile küçümiz yetmey. Eger biz bu işte Romaniyadaki, Bulğaristandaki, Türkiyedeki bizim soydaşlarımıznen birleşmesek, men bilesem, belesem, bizim vaziyetimiz ketken sayın daa beter olacaq. Tilni bilgenlerniñ sayısı daa az olacaq ve, kim bile onı, belkim, belli bir zamandan soñ biz yehudiy halqı kibi, şu olar nasıl yaptılar, olarda til qalmadı, bir qorantada eki balanı, olarğa bir mışıqnen bir köpekni berdiler, Qapattılar ve tek bu tilde laf ete, olarnen tek bu tilde laf ettiler. Mışıqnen köpekni de ne içün berdiler? Olar öz arası tek laf etmesin, kimerde bir bularğa da, yani yabancılarğa da muracaat etsinler degen manada olarğa köpeknen mışıq qoydı. Yani biz de böyle bir şey yapmağa mecbur olacaqmız. Milletimizniñ latin yazısına daa evel ya da daa yaqın yaqınlarda keçken türkiy halqlarnen, türkler, azerbaycanlar, türkmenler, özbekler, medeniy yaqınlığı temin etilecek, eger biz latin yazısına keçsek. Bizde deyler, yani, yahşı, kirill yazısı bizni assimilâtsiyağa oğrata. Eger böyle olsa, ya latin yazısı bizni assimilâtsiyağa oğratmazmı? Ebet, oğratacaq edi, eger bizim etrafında, misal içün, Romaniyada olğanı kibi, romen tilinde laf etken ve latin yazısını qullanğan halq yaşasa. Amma bizim etrafında, etrafımızda böyle halqlar yoq, aksine, Türkiy tilde laf etken ve latin yazısını qullanğan halqlardır. Eger biz bugün latin yazısına keçsek, Azerbaycan tilinde çıqqan kitaplar bizge yaqın olacaq, türk tilinde çıqqan kitaplarımız bizge yaqın olacaq ve bu bizim menfaatımızğa olmaq mümkün, menfaatımızğa olmaq mümkün. Olacaqmı, yoqmı, o sual işareti bar, amma olmaq mümkün. Üçünci, kirilik ya da kiril yazısınıñ tilimizge menfiy Tesirinden biz qutulacaqmız, eger latin elifbesini qabul etsek, qurtulacaqmız. Menfiy tesiri barmı? Yani dava etmek mümkün, amma bardır. Kirill yazısınıñ bizim milliy, yani bunen bitti, milliy, demek, vazifelerimizge, milliy maqsatlarımızğa, elbette, kirill yazısınıñ menfiy nesi, tesiri mıtlaqa bardır. Şimdi endi sizge eñ soñki sözni aytam ve sizden, elbette, bir cevapnı bekleyim. Baqıñız, eger biz tarihnı biraz, tarihnı baqıp çıqtıq ve neni kördik? Bizim ecdatlarımız eki esas printsipine, yani böyle elifbelerini deñiştirgende, elifbelerini qabul etkende eki esas printsipke esaslana ediler. Qaysı printsiplerge? Birinci printsip, Birinci printsip böyle. Birinciden, yani, olar er vaqıt nasıl elifbelerini qabul ete ediler? Biraz daa ğarpta olğan, böyle coğrafik bir, coğrafiy bir nesini, proektsiyanı yapsaq, er vaqıt daa ğarpta olğan tilni qabul ete ediler. Yani, şarqta olğan tilni qabul etmediler. Yani, çin tilini, çin yazı printsipini qabul etmey, soğd yazı printsipini qabul eteler. Ya da aramey yazı printsipini qabul eteler. Soğd yazısını alıp, onıñ esasında uyğur yazısını yaptılar. Soñ daa ileri ketip, misal içün, arap yazısını qabul etip, onıñ esasında öz milliy yazını yaptılar, yani aramiy yazını yaptılar. Şimdi, soñ kirill yazısını, soñ daa da ögge ketsek, latin yazısı olmaq mümkün. Demek, bunı aytamız. Ekinci, esas maqsatlar ne edi elifbelerini deñiştirgende? Birinciden, medeniy tabilikten, assimilâtsiyadan qaçınmaq içün duşman yazısından ve yazı printsipinden qaçınmaqtır. Qaçınmaqtır. Esas printsip bu edi. Yani ne içün böyle bir küçlü, böyle bir işlengen çin yazısını qabul etmediler? Baqıñız, eskiden türkler çinliler yanında yaşay ediler. Amma olarnıñ yazısını almadılar. Kidanler, misal içün, aldılar. Türkler almadı. Ne içün? Eger biz şu ötüken şeylerin, Orhun yazılarını oqucaq olsaq, anda ne aqqında aytıla? Assimilâtsiya aqqında aytıla. Türk beyleri öz adlarını coydı, deyler, yani çin adlarını aldılar. Adlarını aldılar, tilini aldılar, yani yazını aldılar, böyle etip assimilâtsiyağa oğradılar. Yani o şeyden qurtulmaq içün yañı bir elifbe qabul eteler. Onıñ esas printsipi olaraq Soğd yazısınıñ printsipini alalar. Yani er vaqıt medeniy tabilikten, assimilâtsiyadan qaçınmaq yolunı qıdıra ediler bizim ecdatlarımız. Ekinci, yabancı yazını alğanda halqnıñ ilerilemesine, ilerilemesine kerekli, kerekli bilgilerge irişmesine yol açqan yazını saylap ala ediler. Ebet, Soğdaq, yani Soğd yazısı qabul etilgende, şu Mani metinleriniñ, maniheizm boyunca metinlerniñ añlaşılmasını közde tuta ediler. Arap yazısını qabul etkende, Quran, hadis, islâmiy bilgiler añlaşılsın diye, yani añlaşılacağını közde tuta ediler. Kiril yazısını ayrı çetke qoyayıq. Şimdi latin yazısını qabul etkende neni tüşünemiz? Başqa türkiy halqlarnıñ yazıları bizge añlaşılsın. Aslında biz degil, belki şu Asan Sabri Ayvazovlar, olar o vaqıt bu Bekir Çobanzadeler bu yazını teklif etkende, bu yazınıñ qabul etilmesini teklif etkende, olar da Avropa bilgileriniñ menimselmesini közde tuta ediler belki de. Yani er vaqıt bu printsip de közde tutula edi. Şimdi bizde biz eki yol arasında qaldıq. Kiril yazısını qullanmağa devam eteyikmi, latin yazısını qabul eteyikmi? Siziñ fikriñizce, bugün nasıl, aytayım, nasıl meseleler ortada bar ki, yani nasıl bilmeyim, Milletimizniñ nasıl maqsatları bar, bilmeyim, nasıl biz nasıl vaziyettemiz, yani bizimki vaziyette, bizimki bugünki maqsatlarımız içün qaysı yazı daa ziyade uyğun? Bizim olğan vaziyetimizde halqımıznıñ ögünde turğan maqsatlarğa köre bizler içün nasıl yazı daa ziyade kerekli ve ne içün? Siz nasıl tüşünesiz? Elbette, bu biraz provokativ sual ve cevap bermeseñiz de olur, amma eger böyle bir, nasıl aytayım, bir salmaqlı fikriñiz olsa, sağlam fikriñiz, böyle bir yalıñız bir nefret tolu cevap ya da, bilmeyim, daa birevge nefret tolu cevap olsa, onı aytmağa kerekmey, epimizde o şey bar, amma böyle bir kerçekten de halqnıñ keleceginen bağlı, tek bizim halqımıznıñ, yani başqa halqqa baqmayıp, Mına bizge latin yazısı kerekmi, yoqmı? Bizge kiril yazısından bugün vazgeçmek kerekmi, yoqmı? Nasıl sayasız yani? Latin yazısı bizim maqsadlarımızğa uyğunmı, yoqmı bugünki? Kerçekten de biz bugün keçsek latin yazısına, çoq şeyni coymamızmı? Çoq şeyni böyle bir qolumızda olğan, bugün qolumızda olğan şeylerni ğayıp etmemizmi? Nasıl sayasıñız? Bu bizim latincege keçmesi kimden çoq bağlı, bizdenmi yoqsa devlettenmi bağlı? Çünki soñralarda biz devletke bağlaymız ki bunı, deymiz ki, devlet bizge razılıq bermez, biz de onı qabul etip olamayıq. Endi taa doqsanıncı yıllarından berli bunı tasdıq etsek de, alâ daa keçip olamayıq, keçsek de, ep bir kiril hurufatınen, latince olsa da, kiril hurufatına uyıp yazamız. Zaten böyledir. Şimdi men esas sualim, o kimden bağlı? Evet, men, isteseñiz, men bu sualge cevap bereyim. Yoqsa bizim cesaretligimizdenmi bağlı? Men sizge cevap bereyim, o menim fikrim. Men deyim, elbette, birinci nevbette o özümizge bağlı. Eger bir, eger bizler özümiz qarar bersek, keçemiz dep, ve bu yolda adımlar yapsaq, elbette, biz keçermiz. Erte yarıq keçermiz. Gagauz halqı keçti. Keçermiz. Amma devletnen de bağlı, devletnen ne bağlı? Bu yazını, misal içün, mekteplerde qullanmaq içün biz bugünki vaziyette devletten razılıq almaq kerekmiz. Yardım olmaz belki devletten, amma razılıq almaq mecburmız. İşte bu şey de bar yani ve bundan bir yaqqa bundan bir yaqqa ketmemiz. Yani bu şey bar. İster-istemez devletten tasdıqlav, devletten razılıq qıdıracaqmız. Ya biz bugün biz qırımtatarca laf etecekmiz dep. Misal, devletten izin soracamızmı yoqsa biz qırımtatarca mı? Yoq, o asıl o. Aynı, yazı aynen degilmi yoqsa? Yazı aynı şey, amma mektep, mektepte, mektepte o yazını deñiştirip qullanmaq içün, elbette, onı tasdıqlavını biz qıdıracaqmız. Doğru oldı. Doğru oldı. Sağ olun. Siz de sağ olun. Sual içün sağ olun. Buyurın. Mencesine, siziñ soruñızda endi cevabıñız da saqlanğan, çünki siz soradıñız, bizim maqsadımızğa köre nasıl da yolunı seçeyik. Maqsadlarımıznı böyle açıq-açıqtan körmesek, nasıl yolunı bilemiz? Onıñ içün birinci adım maqsadlarını böyle açıqlamaq. Maqsadlarımız ne eken? Ve bütün insanların mantığında bu maqsadlar böyle parlaq ve açıq şekilde böyle şekillendirse, Endi yol sorusu da çıqmaz. Maqsatlarımız daima böyle botqa kibi ayttıñız, çünki birisi bir şeyni istey, başqası başqa şeyni istey. Milletniñ saadeti qayda, birlik bu sualde yoqtır. Ondan, elbette, birisi kirilce yazsaq bizim milletimizge qurtulış olacaq dey, ekincisi bütün türk dünyaya ulaşmaq kerek, başqa yol qıdırmayıq dey. Bu. Birincisi, ondan cevabıñızğa, sualiñizge cevap tapmaq içün, birincisi maqsatlardan başlamaq kerek. Em de mencesine, menden sorasañız, maqsatlarımız ne eken, kimligimizni saqlamaq. Kimligimiz kimge daa da uyğun, slavân insanlarğamı? Men duşman sözüni qullanmaz edim, Evet, evet, amma, men birden amma bunı ayttım, bundan ebet, vazgeçeyik yani, bu bu mesele onda slavân, degil. slavân halqlar, olar Başqaca etnografik grupleridir. Dinimizge, medeniyetimizge zıt Dinimizge, kelgen. medeniyetimizge, aqıl tüşüncelerimizge, er şeyge. Bu gerçekten kimligimizni unutmaq ve cıymaq bir yahşı yoldır. Ondan öyle tez eki ayda, siz añlatqanıñız kibi, böyle tez-tez kirill grafikaya keçirildi. Ne içün? Kimligimizni unutturmaq içün. Qarar alınğan soñ er şey tez yapıla. Qarar alınğan soñ, yani böyle bir qatiy qarar alınğan soñ er şey tez yapıla. Amma, kene de aytam, mına biz, bizde bu maqsatlarımız belgilenmegeni içün, siz pek doğru ayttıñız, sağ oluñız, yani bu men, maña da bir cevap oldı, yani menim içün, menim bazı özüme bergen suallerge de bir cevap oldı. Kerçekten de bizde, biz maqsadımıznı ale daa belgilemedik, pek doğru ayttıñız, yani tayin etmedik. Biz ne isteymiz? Bazıları dey, biz Olğan şeyni qorçalamaq kerekmiz. Ve buña köre, elbette, kirill yazısını biz saqlamaq kerekmiz, başqa bir yañı bir şeyge ıntılmamaq kerekmiz. Bazıları dey, mına siz deysiz, yani, bizim mentalitetimiz slavân halqlarınıñ mentalitetine iç de uymay. Amma bazıları aksine dey, biz Avrasiya halqlarımız ve bu ceetten biz, elbette, ruslarğa daa yaqınmız Avropa halqlarına köre. Yani Avrasiya mantığı, Avrasiya tüşünüv tarzı bizge daa yaqın. Biz tatarlarğa, qazaqlarğa, nelerge daa yaqınmız. Bizge Avropanen bizni birleştirgen pek az şey bar. Olar da nege latin yazısına qarşı çıqalar. Ben qoşacaqtım, belki de şu ne içün böyle davalar peyda meydanğa çıqa, çünki bir şey añlamaq kerekmiz ve bunı unutmamaq kerekmiz. Latin grafikası, latin elifbesi, kirill elifbesi kibi, o da suniy bir şekilde. Çünki gerçek kerçek tamırlarımızğa qaytmaq istesek, Elbette, dam üçünci yolunı aqılımızda tutmaq kerekmiz, arap grafikasını yaşatmaq. Şimdi ocalardan bile sorasañ, sen arap grafikasını yaşat, siz arap grafikasını yaşatmaq aqqında ne tüşünesiz? O, ne kerek, ne böyle acayip bir şey, amma bu gerçek tamırlarımız. Ve onı şimdi böyle populâr şekilge ketirsek, ne qadar zenginleştirmek mümkün bizim halqımıznı. Baqıñız, siz Asan Sabri Ayvazovnıñ sözlerini oqudıñız, sadeleştirmek, sadeleştirmek, sadeleştirmek sözüni çoq qullana. Amma biz bilemiz ki, ne qadar ruh fakirleşse, o qadar til fakirleşe. Demek, şimdi böyle sadeleştirmek bir yolunı seçsemiz, Demek, ruh faqirligine uyacamız. Amöba derecesine kelecekmiz ahır soñunda. Eñ sade şekil, he? Ayat şekli, eñ sade ayat şekli amöba yani. Ya da olsun amöba, amöba. Ya da yani sadeleştire, sadeleştire o şekilge kele bilemiz yani. Amöba Ondan i latinitsa, i kirillitsa olar suniy bir grafikası. Ondan takoye, kak bı, taktiçeskoye rişeniye, koneçno, eto latinitsa. Не потому, что это нам вот присуще, мы как мы, это латинская графика, нет, конечно. Amma мы как мы, это арабская графика, ее тоже надо возрождать и работать в этом направлении. Men mında aytacaq edim, biz bu latin grafikası dep pek te Avropağa baqmayıq, biz Avraziyağa baqamız. Ne içün degende, çünki soydaşlarımız latin grafikasına keçti. Doğru, bu farq bar. Bu esas, esas belkim bizim şimdi aytacaq şeyimiz ve esas tüşünecek şeyimiz budır yani. Eger biz latin grafikamızğa, latin, latin grafikasına keçüv, keçüvniñ esas maqsadı aslında, Men onı da yazğan edim, eger siz razı olsañız, birinciden, soydaşlarımıznen birligini temin etmek, ekinci, başqa türkiy halqlarğa yaqınlaşmaqtır. Ve tek böyle biz daa küçlü olurmız. Aksi alda, aksi alda, eger biz üçünci yolnı, tek özümizge has olğan yolnı qıdıracaq, qıdırıp başlasaq ya da başqa milletlerge qoşulmağa tırışsaq, yani, aytalar ya, bar böyle sözler, russko-kulturnıy mir kibi, yani olarğa qoşulıp, olardan bir şey qıdırıp başlasaq, elbette, biz zayıflıqtan başqa bir şey tapmamız. Bizim bütün tarihımız bunı köstere. Men mında aytacaq olam ki, mına aytqan hanımımıznen pek razım men, onıñ aytqan fikirlerine. Birinci olaraq onı aytmağa isteyim, latin grafikasınıñ keçüv meselesinde bir taraftan onıñ büyük faydaları bar, ekinci taraftan belli bir zararları bar. Amma onıñ zararları asılında keçici, amma faydaları ep devam etici şeylerdir. Buna köre, böyle uzun kelecek içün böyle bir strategiya planlasaq halqımız içün, latin grafikasına keçmek, elbette ki, çoq faydalıdır, kiril grafikasında qalmaqtan başqa. Ve elbet, mına siz de mında añlattıñız, çoq şeylerni biz bilmey edik, elbet. Arap urufatında qalmaq meselesinde bayağı büyük bir davalar oldı, amma tarih öyle keldi ki, Mecburiy, yani öyle yapıldı, em Türkiyede, em bizim türkiy başqa halqlarda latin grafikasından soñra kiril elifbesine keçildi. Amma çoq yazıq ki, orta bir arap urufatı esaslı bir türk grafikası peyda etilmedi. O, öyle olsaydı, pek güzel olur edi. Biz em de medeniy yaqınlığımıznı em türkiy halqlarnen, em de başqa islâmiy halqlarnen qorçalıp olur edik. Amma şimdi böyle azçıq qopuqlıq oldı. Amma ayat öyle, endi tarih öyle keldi başımızğa. Şimdi şu an, men bellesem, daa ziyade latin grafikasına keçsek, daa yahşı olur. Amma arap tilini ya da arap grafikasını ögrenmek, onda da çoq büyük bir faydalar bar, dep tüşünem men. Onı çoq, bunıñ üzerinde çoq davalaşqan adam bana ayta, doğru sözlerni ayta. Yani, aytacağım misal, eger de siz sade, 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 sade adam kibi onıñ üzerinde qonuşma degil, filologlar kibi qonuşsañız, yani arap urufatını alğanda, elbette de siz cenkten evelki yazılğan gazetalarnı oqusañız, arap urufatındaki, onı iç qırımtatarca olğanın isbatlamağa pek küç ola, yani, qırımtatarca metinlerni arapça oquğanda o, yani, keçken derslerde aytqanım kibi, azerbaycanlılar yoqsa özbekliler onı özbekçe ve azerbaycanca oqumağı mümkün ki, sen onı qırımtatarca nasıl isbatlaycañ onıñ qırımtatarca olğanını, küç ola. Ekinci taraftan, elbette de, o bizim dinlerimiz olğanı içün arap urufatını da qabul etip de biz ondan red etmeyik, alayıq da arap halqlarını alayıq. Olar arap hurufatını qullanalar ki, olar bu arap hurufatı da olarnıñ tillerine uyğun kele. Ekinci, ekonomika ceetinden, olar ekonomika ceetinden o qadar küçlü ki, başqalardan qaç saqlanmaq, başqasından saq qapanmaq Kibi olarda meseleleri yoq ki. Şimdi biz eger de arap urufatını, misal siz aytqanıñız kibi alsaq, biz bir kereden bütün dünyada qapalacamız ve bizim böyle bir bizni aşatacaq resurslarımız yoq ki. Olarğa ceryan, cermayları da bar, er şeyleri bar, olar bir kimseden ihtiyacları yoq. Olar öz şeyinde qavuralar ve yalıñız senden tesir alma degil, olar öz tesirini saña da bermek mümkünler. Yalıñız araplar degil de, tamam bu çinliler de. Bütün dünya öz tesirini yapa, bereler ki, bütün dünya atta da olarnıñ yazılarını da ögrenmege, olarnıñ bu qaşıqlar degil, bu tahtaçıqlarnen aşamağa bile tırışa, yani, añlaysıñız ki. Eger de böyle bir, böyle bir milliy potentsialımız olsaydı, biz mümkün ola bile arap urufatını da qabul etmege mümkün edi. Faqat yalıñız bu, bu arap urufatını qabul eteydik, arap urufatını qabul eteyik, Kibi adamlarğa men bir qaç kere. Yanına kelgen edim. Aytsa, yahşı, qabul eteyik de, siz arap urufatını yazıñız da, biz de yazayıq ya. Ya özü de arap urufatında da yazıp olamay ki yani. Yazıp olamay ya. Ne latince yazıp ola, ne arapça yazıp ola yani. Ya kirilcesi, kirilcesini qullana, ya laf sata ya. Olar arapçanı qabul eteyik, arapçanı. Zaten olar arapçanı yazıp olamay ki yani. Añlaysıñmı? Öyle yazsa, buyursın, yazsın ki. Mında bir, bir şekilde men belki razı olmam, Tayyar oca. Yoq, razı olsañ. Ne, ne, ne manada? Men şu onen razım ki, Yani men saña daa bir şey aytacaq olam ki, men student vaqtında da menim, ya, menim fikirlerim kimse bilmesin, menim tüşüncelerim kimse bilmesin, ayrıca arap hurufatında kündelik bile yazğan edim özüm de. Yani menden ğayrı kimse onı arap hurufatında oqumaz dep, arap hurufatında yaza edim. Öyle bar mende. O da bar. Men arap urufatından iç vazgeçmeyim ki. İsteseñiz arap urufatında da qalıp qabul et, lâkin yaz, güzelce yaz. Yoq, endi eñ qolay yolnen ketmek kerek. Şimdi de eñ qolay yol bizler içün bu latin elifbesi. Qırımtatar tiline kelişip kelişmegeni aqqında men öyle tüşünem, latin elifbesi qırımtatar tiline keliştirilgen, qolaylaştırılğan arap urufatına da öyle qolaylaştırmaq mümkün. Mına eski türk elifbeleri de olar aynı böyle konsonant sistemasında olğan edi, aynı böyle yazıla edi, bir çoq printsiplerinde oşaylar. Keliştirmek mümkün edi, amma, amma yapılmadı, yapılmadı. Endi fakt bar, faktqa köre de areket etmek kerekmiz. Oña köre men aytam, şimdi bizim saylaycaq yolumız bu latin elifbesi dep. Mümkünmi men böyle bir yekün çekeyim? Olsun, hocam. Men añlağanıma köre, birinciden, elbette, bizge öz tamırlarımızğa qaytmaq yahşı olur edi. Bunı er kes qabul etti. Misal içün, arap yazısına qaytmaq bizge pek yahşı olur edi. Amma bizde, Tair oca aytqanı kibi, bu şeyni, bu işni yapmaq içün resurslar yoq. Ne yazıq. Yani bunıñ içün büyük resurslar kerek. Yani halqnıñ bütünley, yani bütün dünyabaqışını, yani fikir yönelişlerini bütünley deñiştirmek içün büyük resurs kerek, büyük. Bizde o şey yoq. Ve bizge başqalardan ayrı olaraq bu yazını qullanmaq içün resurslar yoq. Bunıñ içün özümizniñ ekonomikası, iqtisadiyatı, bunıñ içün özümizniñ er şeyi olmaq kerek. O medialarımız, er şeyimiz özümiziñki olmaq kerek. Amma bu şey bizde yoq. Ve başqa taraf, başqa devletler, başqa halqlar tarafından buña ihtiyac olğan medialarımız olmaq kerek. Bu yazınıñ yaşaması içün. Onıñ içün siziñ aytqanıñız kibi, bu yerde siziñ aytqan printsipiñiz çalışa, eñ qolay ve siziñ aytqan printsipiñiz, yani olsun taktik bir printsip işletilmek kerek. Ve bu taktik, eñ qolay printsip tek bir dane şimdi, tek bir dane deyim, latin yazısı. Çünki kirill yazısı bizni endi assimilâtsiyadan ve başqa böyle menfiy tesirlerden qurtaramay, ne yazıq. Artıq kirill yazısı bizni til unutuvından, yani unutılmasından, tilimiz unutıla, bilmeyim, qurtaramay endi artıq. Eger biz bugün bir şey deñiştirmesek, kelecegimiz o qadar parlaq degil. Başqalarnen beraberlikte biz başqa, yani diasporalarımıznen beraberlikte biz belki daa ayaq üstünde qalırmız. Eger bunı yapmasaq, men bilmeyim, kelecegimiz ne olacaq. Daa tünevin aytılğan edi, halqımız balalarını milliy mekteplerge bermek istemey. Çünki bizim nemiz, bilgi seviyemiz, bizim bilgi ögretüv, bilgi aluv seviyemiz pek arttı. Men özüm derslerde bir şeyni özüm, özüm içün çezdim yani. Başqa halqlarda, başqa tillerde dersler alıp barılğanda er kes konspekt yaza. Bizim tilde ders alıp barılğanda er kes diktant yaza. Çünki sözlerni bilmeyler. Konspekt nasıl yazıla? Fikirni birden añladıñ, tez-tez öz sözleriñ, sözleriñnen onı yazasıñ. Ya o sözlerni bilmeseñ nasıl yazacaq? O sözlerni bilmeseñ yani. Öz fikirni, yani añlağan fikirni ifadelep olamasañ nasıl yazacaq? Onıñ içün bir şeyler yapmaq kerek. Sağ oluñız. Eger, eger menim dersim sizge böyle bir bazı fikirlerni tüşünmege mecbur etken olsa, yani bazı, bazı şeylerni tüşünmege, muzakere etmege mecbur etken olsa, men pek memnun olacağım. Sağ oluñız, diqqatıñız içün. Sağ oluñ, hocam. Pek memnun oldum. Sağ oluñ. Razı olsañ, siziñ de bir.